Pini ke engagement dunji pu jo, nangsi dambom lang Diphu an. Di dingklui pen aphi lo neke vlogs bang pin lo di non lo. Alo, pare non dambom lo, nang dambom mon, mo le lote, klang ponpo de. Bye bye, everyone. Hello. Anpar ke okorjang atum ke kethek lo. Jer jar si lon. Hello guys, netum ke non ke engagement hem nangle-etlo, biya hem, biya hem nangle-etlo, amatsi arjilin pen ke netum ke sajut-etlo, thana no. Hello. Ha? Nangpi? Bipi atum ta do jo di. Ma atum ta do. Ha? Ma atum ta do. Oh, hala ke nangma. Nema atum ta do. Hala ke nangma lo di. Ke lake, ma lo lake. Nephi. Nephi. Aphi longji damlo ya. Ma lo lake. Bui di. Nangle-et pen kechopo netum ke jo. Alangtum hemtun hini lapen pini kachetong rat pharo rat suri alangtum pen pensi atum angno ilitum kadokave ta hakhi pen ason ilitum dodunpo. Apul pen asul pen karjong akhir amen pen, ne labangso arnan. Jongkang thir amen pen, ne nangphan kanghon asirbat. Ini dah mana? Nangtum aphan kali jong ahirjume. Arnam chethon tanglo dili. Tanglo. Chethon tanglo. Bang ke an cholongpo bon. Di, an cholongpo bon di. An cholongpo. Di. Hi, Chuchu, hi. Oh, bahani la che ke hoi. Cute, cute. Hui, hui. Kopu me-ong te ame. Amen chinine de. Hui, hui, hui. Hui. Hui, hui, hui. To, hi, hi. Hello guys, non ne an chotang-et pen hedi. Komat le jongto rong ta. An chotang-et pen kesang lo. Pare non ne hem chedam tu pulo. Osomar do kecholok lang ye. Osomar atum bai chotang telang el hedi. Cholok lok lang. Atum bai chotang hala. Non ne hem chedampo. Ne nang pang. Weng ompong. Arloso ta longpon-etlo di o. Ta haphi do lap la. Kalang ma. Oh.